تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Allah berfirman, qad fa'altu Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. 3 ayat atau 2 ayat yang terakhir yang diturunkan kepada Baginda, yang dengan Baginda pernah menyabdakan dan pernah menjelaskan tentang kedudukan daripada 2 ayat yang terakhir tersebut, yang barang siapa membacanya, Nabi kita bersabda, kafatahu, memadailah untuk dia. Sebagian mengatakan memadailah untuk dia, cukuplah atau akan tercukuplah segala-galanya. Memadailah untuk dia untuk tidak bertahajud kalau seandainya tidak terkejut, dan juga memadai kepada dia, memadailah, usah sedikit sebut, memadailah terhadap dia dengan arti akan mendapatkan inayah, hirasah, perlindungan daripada Allah Jalla wa'ala. Itu dengan penghormatan yang semacam itu, dan juga dengan anugerah keampunan. Allah tidak membebankan kepada mereka isra kama hamaltu 'alal ladzina min qablina, satu bebanan yang pernah Allah bebankan kepada umat-umat yang terdahulu. Kalau seandainya terkena najis, maka mereka kena digunting. Tidak cukup kalau hanya setakat dengan dibasuh. Kalau pada saat di malam hari mereka melakukan kesalahan dan kemaksiatan, akan tertulis secara ilahi atau dengan kalam ilahi, tertulis di depan pintu rumahnya, Tuan Haji Mashkur, Tuan Haji Mansur, benci siapa? Malam tadi telah terbabi dengan onani, malam tadi telah terbabi dengan perbuatan zina. Itu akan tertulis lantak semacam itu kepada umat-umat yang terdahulu. Tapi dengan kepasrahan daripada para sahabat, yang dengan mereka menyatakan iman mereka kepada Allah dan Rasulnya, amanah billahi wa birasulih, dengan pernyataan iman yang dinyatakan dan yang diungkapkan di dalam rangkaian ayat tersebut, ternyata dengan mereka mendapatkan berbagai anugerah daripada Allah Jalla wa'ala. Dosa-dosa kesalahan kita yang selama kita tidak menampakkan dan tidak menceritakan kejanggalan, kesalahan, kelasakan kita masing-masing, itu hanya semata-mata antara kita dengan Allah Jalla wa'ala. Angkat kedua belah tangan ke langit, memohon dan meminta, mengharap keampunan daripada Allah Jalla wa'ala. InsyaAllah seperti yang Nabi kita janjikan, malam yughargir, selama roh tidak sampai ke tenggorokannya, selama dengan matahari tidak terbit daripada sebelah barat, maka dosa-dosa kesalahannya akan diampuni oleh Allah Jalla wa'ala. Tengok, dengan kepasrahan dan juga dengan peradaban yang hebat daripada para sahabat tadi itu, yang sehingga kesan positifnya dan juga dengan keuntungannya dapat dinikmati oleh semua umat sehingga sampai kepada akhir zaman. Kalau tidak, nasib kita tidak akan jauh berbeda dengan umat-umat yang terdahulu. Masya Allah, tabarakallah. Datang Sayyidatuna Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha, yang pada saat itu dengan kerendahan hati kata, sudah pikir panjang, apa yang boleh saya lakukan untuk Islam, apa yang boleh saya kongsikan untuk agama, apa yang boleh saya korbankan dalam rangka untuk membela kebenaran. Yang pada saat itu dengan duit tidak ada, dengan kebun beliau tidak punya, dengan kekayaan beliau bukan orang kaya, segala-galanya tidak ada yang patut, pantas, wajar untuk dipersembahkan, untuk diberikan kepada Sayyidina Rasulullah SAW sebagai tanda sokongan terhadap dakwah yang dibawa oleh baginda Nabi. Jadi pada waktu itu tak pikir panjang, yang ada saja tidak lebih daripada anak kira-kira seperti itu, dengan kumpulan budak baru tadi itu, ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana astuqnani wal hawa nadana wal hawa nadana. Kira-kira si Nabi Najib ada dalam 10 tahun aja umur, 9 tambah setahun lagi.
lebih kurang seperti anak kita yang melantunkan kasidah Ya Thaibah tadi itu. Pada masa usia 10 tahun lah Sayyiduna Anas ibn Malik dihadiahkan, dibagikan kepada baginda Nabi SAW. Ini yang saya katakan peradaban yang tinggi. Nak buatkan masjid, jelas kemampuan seorang perempuan. Nak bagikan harta dan kekayaan untuk menunjang dakwah pun juga tidak ada kemampuan. Yang ada hadza Anasul Huwaidi muka ya Rasulullah. Ini dengan Anas, khadam pelayanmu ya Rasul. Masya Allah, tabarakallah. Berat. Kalau kita bagikan duit oke-oke saja. Kalau kita bagi tenaga, kita bagi idea, bagi pikiran, kekuatan, nasihat, insya Allah. Tapi kalau sampai anak kita bagikan kepada seseorang yang dengan kita pun juga sangat-sangat memerlukannya, dan di samping usianya masih kanak-kanak, Masya Allah, tabarakallah, dengan penghormatan yang mulia daripada Ummu Sulaim tadi itu, Sayyidina Anas mendapatkan satu anugerah yang tidak pernah didapatkan oleh sesiapa pun daripada para sahabat. 4 perkara yang Nabi kita lantunkan. Nabi kita bersabda, Allahumma aksir malahu wa atil umrahu wa aksir awladahu wa adkhilhul jannah. Ya Allah, banyakkan hartanya, panjangkan umurnya, banyakkan anaknya, banyakkan hartanya, banyakkan anaknya, panjangkan umurnya, dan masukkanlah dia ke dalam surga. Sayyidina Anas tidak meminta, makci itu pun juga tak meminta, dan juga tidak berharap. Tapi dengan penghormatan dan juga dengan penghargaan yang tinggi tadi itu, ternyata Nabi kita balas dengan satu rangkaian doa. Doa daripada baginda berarti pasti. Doa daripada Rasulullah berarti inayah. Doa daripada Rasul itu berarti janji. Doa daripada baginda berarti surga. Kenapa? Sebab doa daripada insan yang paling mulia di sisi Allah Jalla wa'ala. Kata Sayyidina Anas ibn Malik berkat khidmah faslah kepada baginda Nabi, tak komplain, mak, aku jadi khadam, jadi pelayan. Mana boleh macam tu, mana boleh malah yang jadi pembantu. Tu anak zaman kita sekarang. Si anak tak komplain. Selama kita hadiahkan macam tu, paslah menjadi khadim, bukan khadim. Kata-kata khadim dalam bahasa Arab artinya pelayan atau pembantu. Tapi kalau dengan khadim itu dengan isim tasghir. Jadi untuk merendahkan diri, untuk menghinakan seseorang, itu dengan nama khadim, nasir, amir dirubah kepada isim tasrif. Ini tak ada dalam bahasa kita. Jadi misalnya seperti sadis itu menjadi sudais, sudaisi, surai'i, huzaifi, khulaifi, subair. Amir menjadi umair. Jadi kata ulama itu sebagai simbol ketawaduan daripada seseorang. Tawadunya seseorang bukannya setakat dengan merendah diri atau merendahkan hati, menundukkan hati, tapi juga sampai kepada nama nisbah seseorang, daripada nama Nasir menjadi kepada Nusair, daripada nama Sajid pada Sujaid, daripada nama Amir kepada Umair, daripada Dharib kepada Duraib. Jadi kata ulama, kalau seandainya yang ditasgir, maksudnya yang dihinakan semacam itu adalah terhadap tempat yang mulia atau dengan benda yang mulia, itu boleh membawa kepada kekufuran. Kalau ada yang menyebut terhadap masjid rumah Allah musaijid atau musaiha, jadi mushaf dijadikan musaiha, itu tak ada dalam bahasa kita. Nama kita Ahmad atau nama kita nama yang bukan daripada bahasa Arab, apa kira-kira nama yang bukan daripada bahasa Arab yang jarang-jarang ada nama semacam itu, kira-kira Suhareito misalnya, daripada suatu Suhareito, Sukaraino misalnya, tidak ada masalah, biasa salah-salah lah, tapi tidak menghinakan. Kalau dalam bahasa Arab ditasghir macam itu berarti satu penghinaan. Huwai di muka, pelayanmu ya Rasul. Nabi kita terima dan Nabi kita doakan anugerah dan juga dengan sikap hebat daripada Ummu Sulaim. Ternyata dengan Sayyidina Anas dapat membuktikan, pertama, kebun yang biasanya kebun berbuah sekali dalam setahun
dia berbuahnya 2 kali setahun. Yang kedua, dengan anak cucuku yang kukuburkan saja sepanjang hidupku tidak kurang daripada 100 orang. Ramai putra putri Sayyidina Anas bin Malik. Dikatakan kalau beliau ketinggalan sholat berjamaah, beliau tak terlalu risau. Beliau azan, beliau qamat, Masya Allah tabarakah, penuh musalah hakim dengan jamaah. Semuanya Anwar, Ahmad, Ali, Bakri, Abdullah, Pak Lung, Pak Sung, siapa-siapa semuanya putra putri Sayyidina Anas bin Malik, ratusan orang yang menjadi makmum untuk jamaah yang kedua. Yang selain daripada itu, umur panjang lebih daripada 100 tahun sampai lenguh jenuh makan nasi kerabu, sampai jenuh dan lenguh makan roti canai pada tiap pagi. Kenapa? Karena terlampau panjang usia beliau. Dan aku berharap agar Allah kabulkan permintaan yang keempat daripada pengidat dan masukkanlah dia ke dalam surga. 5 menit saya tambahkan. Tengok peradaban yang tinggi. Apakah ada riwayat yang menyatakan bahwasanya dengan Imam Malik baca Quran tiap hari tidak kurang daripada 2 kali khatam? Tidak ada. Apakah ada riwayat yang menyatakan bahwasanya dengan Imam Malik bersalawat sebanyak 1000 kali kepada baginda pada tiap hari dan malam? Tidak ada. Apakah ada riwayat yang menyatakan bahwasanya dengan Sayyidina Malik Ibnu Anas Imam Darul Hijrah berpuasa pada tiap hari? Pun juga tidak ada. Tapi dengan peradaban beliau yang tinggi, hormat beliau kepada tempat dan hormat beliau kepada baginda Nabi yang sudah meninggal dunia, Masya Allah tabarakallah. Dalam satu rangkaian cerita dikatakan hanya 2 saja daripada umat ini yang berjumpa baginda pada tiap malam, yang berjumpa bermimpi bertemu Rasulullah pada tiap malam. Hanya ada 2 orang sahaja. Satu yang menjadi khadam Rasulullah Sayyidina Anas bin Malik, dan yang kedua Malik bin Anas Imam Darul Hijrah. Tiap malam berjumpa bertemu baginda Nabi SAW. Tak pernah termimpi sebagaimana mimpi-mimpi yang kita mimpikan. Mimpi dikejar polis, mimpi jumpa hantu pocong, mimpi dikejar harimau, mimpi tergantung, mimpi apa itu tak ada. Nah, itu dari mana kira-kira? Apakah kena faktor beliau rajin membaca Al-Quran sehingga sampai khatam tiap hari sebagaimana Syafi'i? Tidak. Apakah kena faktor dengan beliau banyak bersedekah? Pun juga tidak. Apakah kena faktor beliau puasa saban hari? Pun juga tidak. Yang dinukil daripada Imam Malik peradaban yang tinggi, seusia beliau, tua-tuanya beliau, lanjut-lanjutnya usia beliau, sejak beliau menetap di Madinah, sejak beliau berdomisili tinggal di kota Madinah Rasulullah SAW, beliau tidak pernah naik tunggangan. Itu saja peradaban beliau. Sebelum hadis diriwayatkan, mandi yang pertama. Lepas mandi, pakai jubah serba putih. Saya ada jubah putih sebenarnya, saya tak nak bela diri lah. Jadi Pak Satuji kan sampai di KLII pada hari Kamis. Malam Jumat anak dari Bogor. Jadi pada malam Kamis anak antar anak-anak ke Terong. Jadi jubah putih anak, baju Kamis putih anak semuanya kotor. Jadi nanti dalam pertimbangan pada masa datang kemari yang itu akan anda bawa kemari. Jadi supaya hari Jumat kan Jumat malam itu tak putih lagi, dalamnya saja putih, luarnya tak begitu putih. Kalau seperti itu lebih kurang, tapi agak mirip juga dengan warna putih, supaya jangan sampai nanti yang mengikuti pengajian saya cakap saja putih hari Jumat, Syekh pun tak pakai putih hari Jumat. Kata salah suazan macam tu. Jadi ceritanya macam mana? Jubah yang haput itu adanya di Terong atau adanya di Perak. Adanya di Perak. Jadi nak minta kirimkan, setakat hanya baju saja, takkan baju dikirimkan oleh pos dari sana hantar kemari. Jadi Allah boleh hal ya yang seperti inilah yang adalah yang saya pakai sekarang ini dan juga pada beberapa yang sebelumnya. Jadi ada jubah putih dan juga ada baju gamis putih. Bukan itu yang ingin saya sampaikan. Ingin saya sampaikan kalau hadis diriwayatkan sebelumnya beliau mandi.